Siekiera, motyka, bimber, szklanka. W nocy alarm, w dzień łapanka. No dokładnie w tym klimacie jesteśmy w książce Morfina, tylko zamiast bimbru jest morfina. To jest zupełnie niezwykła wyprawa w znane. No bo właściwie wszystko wiemy. Wrzesień, październik, prawda, 39, listopad. Ale tu nagle krok po kroku w grubej książce odkrywamy ten czas przefiltrowany przez doświadczenie jakby z naszej strony. To jest bardzo ciekawe. Z wyrzutem sumienia wstaje z łóżka. W mieszkaniu chłodno trochę. Palacz pewnie oszczędza węgiel. Otula się ciepłym szlafrokiem. Czym jest teraz ten szlafrok? Kiedyś był szlafrokiem, w którym pracował, którym otulał się siadając przed deską, albo przed ramą z woskiem, albo przed maszyną do pisania. A teraz jest szlafrokiem ukrywającego się podporucznika z rezerwy, z 9. Pułku Ułanów Strębowli. To jest powieść o słabych mężczyznach, a w każdym razie o bardzo słabym mężczyźnie, o męskości. Ale czekaj, ale słaby dlaczego? Bo bez właściwości. Aha, no ale jednocześnie tych kobiet bez liku jest tam, prawda? Żona, kochankom nic nie brakuje. Ten facet ma niesłychanie dużo pieniędzy jak na okupację. Nie wiadomo skąd za bardzo, No prawda? znaczy jedne po prostu lekko, że tak powiem, zdefraudował z pieniędzy publicznych. I to takie $3000, ale od razu 2000 wydał na gestapo, żeby wydobyć jedną z tych kobiet. No to prawda. Spotkanie z autorem w czwartek 9 maja o godzinie 17 w Centrum Informacji Naukowej i Bibliotece Akademickiej w Katowicach przy ulicy Bankowej 11A. Zapraszamy.